Khwtwng Mungiakami Rignai Risha Ritrak Tamong Ti Prasado Fani Tangmong Hukumuno Kusugo Tisawo Bolai Jago Fia Ketal Jorawo Taknai Ringnai Rokeseng Eba Bangthaya Hanpano Tabukbo Gebang Kuk Amsayo Ti Prazuk Bukuksungni Yaktei Takjangnai Mani Khnirok Takjagai Tongo Rignai Risha Ritrak Rok Bolai Jagane Tongo Oba Hairokno chubachu rui tongo hase hapangni bwkhaktwi Tini 2021 BC Ketal January talni pula shalo Mungiakami blockbai khobjak Kakarachara panchayato PTG Departmentni bwkhaktwi Khwtwng bakjakha khung sara nukhungo aro manjakha kya Mungiakami RD blockni BSc chairman Sunil Debbarma PTG ni DLC member Maninjoy Reang tei Rajendra Reang akosong Kognaro Thani BSc chairman Shaka Baskang Shalobo PTG Departmentni bwkhaktwi Khwtwng bangma kare filter kombol akoro bakjanai o amsayo obo haikono ungkno klaijak rongno baskango awgutranani bagwi chubachu janai hni Shaka bai tini 2021 7 January tini o Dolai district PTG Department থেকে যে Kakarachara range Kakarachara ADC village 100 family lukurogno Khwtwng bagwi tongo oboni bagwi যে PTG Department থেকে রংনো হামবাই যে তিনি Kakarachara range প্রায় প্রতিটি তিনি Reang সম্প্রদায় রং যে Khwtwng bagwi tongo oboni bagwi जों তিনি orang Mungiakami BSc chairman top থেকে o jaga phai manjak phaijak oboni bagwi जों o jaga o bwskango taiba agoknai এবং oro যে PRPT এবং PTG Department হইতে bwskango जों taibo o jaga o filter baknai tei komol baknai tei bibhinno যে এই যে সম্প্রদায় যে উপলো উনসুই দঙনো বুসকাঙ্গ আগকলাংনাयनि bagै সরকার অমনো নাই দङ কারণ थांनाय सिनि 2018 বিধানসভা IPF এবং বিজেপি সরকার ফাयै ও সম্প্রদায় রং বুসকাঙ্গ আগকটি সানা bagै অবশ্যই সাকলাই Tini Khwtwng bangmani pandawo amchani tiprasa Bru Hodani lukurogni bisingo kaisa tongthama boyar sibjak nukhjakha mkhanga monikelek nukhjakha tamni hinba dignai risa tangnani bagwi hapani bwkhaktwi borok mankha Khwtwngni chubachu baskani shalobo borokni hamkani bagwi yapri sejanai hini Shaka BSc chairman Sunil Debbarma